not thirsty. I am not thirsty yani ez ne tî me. What would you like to eat this evening? What would you like to eat this evening? Tu çi dixwazî bixwê vê êvarê? This evening vê êvarê. What would you like tu çi dixwazê to eat bixwê? Have you eaten enough? Have you eaten enough? Te baş te têr xwar yanî? Have you eaten Have you eaten enough? Enough yanî bes. Te têr xwar yanî te I am full and you ez dagirtî me yanî min têr xwariye. Û te and you û te I am full and you I am full and you. I am starving ez gelekî birçî me. I am starving. I am thirsty ez gelekî tî me. I am starving ez gelekî birçî me. I want to eat ez dixwazim xwarinê bixwim. I want to eat ez dixwazim xwarinê bixwim. I want to eat. What would you like to eat? Tu çi dixwazê bixwê? What would you like to eat? I would like to eat a salad. Ez salatê dixwazim bixwim. I would like ez dixwazim to eat bixwim a salad salata. I would like to eat a salad. Ez dixwazim salatê bixwim. I already eat me niha xwariye. I already eat me xwariye. I already eat me xwarin xwariye. I would like to eat noodles. I would like to eat noodles. Ez dixwazim makarona bixwim. I would like to eat noodles. Ez dixwazim makarone bixwim. I would like to eat soup. Soup ji nîskê re tê ji tiştê avî re tê şerabê ya ku tê kelandin nîske soup yanî tiştê sewail. I would like to eat soup. I would like to eat soup. Ez dixwazim nîskê bixwim. I am not hungry. Ez ne birçî me. I am not hungry. Ez ne birçî me. Do you have a menu? Do you have a menu? Ev qaîma xwarinê, ev deftera ku rengê xwarinê li ser tê nivîsandin jê re dibêjin menu. Do you have a menu? Waiter, please bring me the menu. Waiter yanî ev ê garson in. Waiter, please bring me the menu. Ji kerema xwe ke lîsta xwarinê ji min re bêne. Waiter, please. Waiter, the bill, please. Ka fatora xwarinê hesab yanî. Waiter, the bill, please. Garson ka bi xêra xwe ji kerema xwe hesabê me bêne. Bill. What do you recommend? What do you recommend? Tu çi mişîret dikî? What do you recommend? What do you recommend? Tu çi şîretê min dikî? Please call ahead to make a reservation. Ji kerema xwe telefon bike ji berî ji bo heczê. Berî ku herin metamê yanî. Please call ahead to make a reservation. Ji kerema xwe telefon bike ji bo tu cîkî ji me re bigire. Please call ahead to make a reservation. How is the weather today? How is the weather today? Ma îro dinya çawa ye? Yanî ba çawa ye? Germ e, sar e ji bo vê teqs yanî. Will it rain today? Wê gelo wê baran ê. Will it rain today? Wê baran were gelo. Will it rain today? Today is very hot. Today is very hot. Îro gelkî germ e. Today is very hot. Today it is very hot. Today it is very hot. Îro gelkî germ e. Today the sun is shining. Today the sun is shining. Îro roj derketiye. Today the sun is shining. Today the sun is shining.